9 ылтӑн, 4 кӗмӗл тата 5 пӑхӑр. Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ ушкӑнӗ Питӗрте иртнӗ моржсен ӑмӑртӑвӗнчен 18 медальпе таврӑннӑ. Ҫирӗп чунлӑ, сивӗрен хӑраман вакра шыва кӗрекенсен тупӑшӑвне Раҫҫейӗн 25 регионӗнчи тата ултӑ ҫӗршыври виҫҫӗре яхӑн спортсмен хутшӑннӑ. Чӑваш Енри аквайзерсем е тепӗр майлӑ каласан, пӑрлӑ шывра ишекен спортсменсем ҫитӗнӳ тӑвас тесен самантлӑха та чарӑнса тӑмалла мар теҫҫӗ. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те вӗсем шыва кӗреҫҫӗ, ку кӗлеткене те, чуна та канлӗх кӳнине палӑртаҫҫӗ. Туслӑ йышра арҫынсем те, хӗрарӑмсем те пур. Вӗсене пурне те Шупашкарти аквайспорт федерацийӗ пӗрлештерет. Нумаях пулмасть вӗсем пӑрлӑ шывра ишекенсен Питӗрте иртнӗ ӑмӑртӑвне хутшӑнса пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Андрей Горяинов, Татьяна Устимова, Ольга Сусметова тата Андрей Чекменев кашниех темиҫешер медале тивӗҫнӗ. Пысӑк Неван кубокӗ пӑрлӑ шывра ишекенсен ӑмӑртӑвӗн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ шутланать. Маларах тупӑшусем Владивосток, Екатеринбург тата Хабаровск хулисенче иртнӗ.